Il aura suffi d'un chat dans la gorge de Vladimir Poutine pour que les rumeurs sur la faiblesse de son état de santé repartent. Il faut dire que cette toux, anecdotique prise à part, s'ajoute à une liste désormais longue de signes de mauvaise santé de l'autocrate russe. Sans compter les informations révélées au compte-gouttes par les services secrets de différents pays. Entouré de militaires et d'une mystérieuse femme blonde, Vladimir Poutine a présenté ses vœux du Nouvel An à la télévision russe, se raclant la gorge à de nombreuses reprises. Dans la même soirée du 31 décembre, l'Ukraine faisait subir à l'envahisseur russe un revers massif, le plus important depuis le début de la guerre. Le petit pays européen a bombardé une base militaire du géant russe dans la ville de Makiivka, dans la région occupée de Donetsk. Le Kremlin a reconnu 89 morts, mais certaines sources évoquent plus de 400 soldats russes tués dans ce bombardement. Vladimir Poutine a 70 ans, retour sur son évolution physique en images. Vladimir Poutine est-il mourant ? De quoi pousser à bon un Vladimir Poutine que les renseignements ukrainiens disent très mal en point. Kirilo Boudanov, le directeur du renseignement militaire ukrainien, a ainsi affirmé sur la chaîne américaine ABC détenir des informations selon lesquelles l'autocrate russe serait mourant. Ces derniers mois, Vladimir Poutine a multiplié les signes, discrets mais surprenants, de maladies graves, perte de poids, toux persistante, visage bouffi, somnolence en public, mains agrippées fermement au moindre meuble. Plusieurs sources s'appuient sur cette liste pour avancer que le belligérant serait atteint d'un cancer. Une maladie dont le traitement lourd lui brouillerait l'esprit et lui donnerait des sautes d'humeur, lesquelles expliqueraient en partie sa décision d'envahir l'Ukraine et de s'entêter dans cette guerre. Crédit photo, Itartas.